Nwngjaknai tikurini bagai Belai birmano kwlaijak champa bisini tongkosong lukurok Jengzali yakni fioknani bagai shanmungti shaka hapangni thani Shalbrumi langmawo tikurini bagai kebeng mungo kwlaikha Jirani Abkhastani Belbari block by Khopjak Champa Bisini Borduar Kamiwo Tongkosong Lukurok Belaino Jengjalo Tongo Borokni Birmano Kebo Shakangai Faya Administration Bo Ganawo Kurite Borokni Boat by Kaplai Ungai Lukubai Jongjak Adongrok Bo Ganawo Kuri Tabuk Hakshalo se block ni Bukhaktei Tui Bakjak Phano Abo Nangmani Jorawo Mania Hini Koksin Samukti Shaka Kokthomni Buskango Nukjagai Pirana mediana hambai, okay, so mediana maring man okay, oko ting nibai maring man ta, okay, te mayak jas tu na sokat te ri tong do, okay, hamyata, okay, hamya, kana oko teksya jini sal emera song number, angko jawo, teksya te kaham, tesat cina dari depan kai, teksya ham. Nwngjaknai tui biyalni bagai borokni langma birmano tui hafang tei DWS tangbedeko shanmungti shalaikya borokni shanmung ungkha amchayo Nwngjaknai tuini pam korei tomungno pam tongkhe ba jengjalokni yogui mankhamo hini shaka tabuk naithaiklayo borok tui kahamda manungno daktino Bureau Report News Now